Perlahan penyelam ini menyusuri dasar laut yang sunyi. Dengan lampu penerang, ia memeriksa setiap celah batu dan pasir, mencari sesuatu yang tersembunyi di dalamnya. Tak disangka, ia menemukan berbagai makhluk laut unik dengan warna dan bentuk yang menakjubkan. Setiap temuan menjadi kejutan baru dari dunia bawah laut yang penuh misteri. Aksi sederhana, tapi menunjukkan betapa indah dan beragamnya kehidupan di dalam lautan